Caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat in um ko seh. Pathian a ṭha i kei zong nihin caan ṭha ka hmu i ka lawm. Nihin ah kan tlangtar cu Thiang Thlarau le thlacamnak ti a si. Le hi kong hi Rom a ngan pariat 26 27 hi ka van rel lai i cu bantuk ṭhiamṭhiam cun a der ngaingaimi kan si caah Thlarau zong cu kanmah bawmh awkah khan a ra. Zeitindah thla kan cam awk a si ti hmanh kan hngalh lo caah bia in chim khawh lomi hram ainak in Thlarau nih Pathian cu a kan nawlpiak. Thlarau nih cun Pathian cu a mi Thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Biahmaiṭhi phun ah chim ka duhmi cu Khrihfa nun ah hin Thiang Thlarau hi a muru bik a si. Thiang Thlarau tel loin cun Khrihfa kan si kho lo. Khrihfa sinak ah hin Thiang Thlarau loin nun khawh a si lo. Cucaah cun Thiang Thlarau Thiang Thlarau nih Thiang Thlarau nih na nun ka nun a uk kha a biapi tuk. Hika tam tlawmpal te ka van ṭial i Thiang Thlarau cu Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa a comi paoh pek kan si. Cucaah cun Jesuh Khrih khamhtu le Bawipa hi na co ahcun thlarau kha pek na si ti kha Pathian bia nih fiang tein a kan chimh. Thiang Thlarau cu Khrihfa nun muru cakhenh zong a si. Ṭazeih kan khenh bantukin khin kan thinlung ah Pathian nih a Thiang Thlarau a kan khenh hnawhmi kan si. Thiang Thlarau cu thumkomh Pathian i pakhat a si. Pa le Fapa le Thiang Thlarau tiah timi Pathian timi thumkomh Pathian kan timi pakhat a si ve. Cun Thiang Thlarau cu biatak hmuhsaktu a si. Thiang Thlarau cu Pathian fa sizia a kan cawnpiaktu a si. Pathian fa sizia, Pathian fa Jesuh Khrih kan hon zumh le cangka Pathian fa kan si ko nain Pathian fa sizia hi cawn peng a hau. Zeicahtiah cun Pathian fa sizia na cawn lo ahcun Pathian lung na tong kho lai lo. Ka chim tawn lengmang mi nolh ṭhan ning law American president nih ka fapa ka fanu ah tiah in cawm seh law min na thut bak in khan president fa cu na si ko president fanu cu na si ko nain president fanu fapa sizia kha na cawn ve lo ahcun na thiam lai lo. White House i zeitindah luh ning le chuah ning ti hmanh kan thei lai lo. Zeitindah rawl ei ding a si, president hmai ahcun zeitindah rawl kan ei lai i, zeitindah kan ṭhut dir lai i, zei bantuk in dah kan cawl kan cangh lai ti vialte kha a chimtu an um. A chimtu hna nih khan an chimh hna hnu ah khan kum khat hrawnghrang ah khan he tiah an hong thiam deuhnak khi a si. Cu bantukin Pathian fa cu kan hung si ko cang nain Pathian fa sizia a kan cawnpiaktu kha Thiang Thlarau si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun nikum nakin tukum ah na thiam deuhnak cu Thiang Thlarau thawngin a si. Nikum nakin tukum ah na hung ṭhan deuhnak cu Thiang Thlarau thawngin a si. Pathian fa sizia a kan chimtu pa thawngin a si i cuti sizia chim zong na duh huaha lo ahcun na pianthar lo bia zong si men lai pakhat asiloah na piangthar ko nain na thluak lawngin na piangthar le si lai. Na thinlung taktak na thlarau taktak in na pianthar ahcun Thiang Thlarau cawnpiaknak cu nifa tein na kawl lai i nifa tein na kun lai i Thiang Thlarau nangmah nih ka cawnpiak ko tiah na ti peng ko lai kan ti peng ko lai. Cucaah cun Thiang Thlarau cu Pathian fa sizia a kan chimtu, biatak hmuhnak saknak a kan tuahtu, cun Thiang Thlarau cu sual a kan sawhpiaktu, biatak a kan chimtu, Pathian upat zia zong a kan thiamtertu a si. Thiang Thlarau cu bawmtu, fimchimtu, hnemtu zong a si. Thiang Thlarau cu laksawng le thei a kan petu zong a si. Thiang Thlarau cu zungzal nunnak a kan petu zong a si. Thiang Thlarau cu ṭhawnnak a kan petu zong a si. Thiang Thlarau cu zumtu kan thlacamnak hrimhrim ah hin biatak tein a muru ah a kan chiatu a si. Cucaah cun Thiang Thlarau hi thlacamnak Thiang Thlarau kan zoh tikah Bawipa Jesuh Khrih a thlacamnak a dirhmun zong hi fiang tein kan hmuh i hi a thlacamnak zongah hin Thiang Thlarau nih a pehzulh dingmi kha a kan campiakmi si. Tahchunhnak ah Johan a ngan 17 pakua kan zoh ahcun annih caah thla ka cam, vulei caah cun ka cam lo, na ka pekmi hna cu nangmah mi an si caah an caah ka cam. A hme hlei nganak ah vulei cungah hin la hna tiah kan nawl a si lo. Sihmanhsehlaw miṭhalo pa sin khan him tein chia ko hna ti kha kan nawl. A hme pakulnak ah anmah ca lawngah hin thla ka cam lo. An chimmi bia thawngin a ka zum laimi hna ca zongah ka cam. Hallelujah. Bawipa nih thla a kan campiak. Cu thla a kan campiakmi kha minung sining cun kan hnulei kum thong hnih ah khan a rak si. Kan hnulei kum thong hnih lio a rak simi kha nihin tiang a nuntertu cu Thiang Thlarau si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun tuzing zongah hin Bawipa thlacamnak anih caah hin anmah biachimnak thawngin a ka zum lai mi timi nangmah le keimah a zumtu hna caah Bawipa nih thla a kan campiakmi a tak i kan teh khawhnak cu Thiang Thlarau thawngin a si. Cucaah cun a tanglei te ka ṭialmi khi zoh hmanh u law zumtu Nun ahcun Thiang Thlarau ṭhawnnak he thlacam tikah kan zumhnak a ṭhang. Taksa le thlarau ral kan thleidan khawh. Pathian thinlung a khen. Ralṭhatnak a kan pek. Cunglei ummi kan Pa he hawikomhnak a kan pek. Bawipa nih kan fianter ko seh. Cucaah cun tawinak in pakhatnak van chim sih law Thiang Thlarau nih hin zei set te khi dah a kan bawmh timi kha tlawmpal te van chim usih law pakhatnak ahcun thlacam a kan theihter a kan duhter thlacam na huam lomi khi Thiang Thlarau kan co lo a si hnga maw asiloah kan pianthar lo a si hnga maw asiloah tuan ka chimmi kan thluak lawng in kan tuak caah a si hnga maw Nan kut cu kan thlirter hna lo. Tuzing i thlacam lo i a rami hrimhrim hi cu a poi taktak. Tuzing ah cun a rami paoh hi thlalang nan i bih lai ti cu a fiang nain thla na cam le cam lo tu cu a fiang lo tu hi. Le cucaah cun Thiang Thlarau na co taktak ahcun Thiang Thlarau um tak ahcun thlacam na philh tikah aan theihter lai. Aan duhter fawn lai. Thlacam hi aw na philh lai lo cu. Thlacam hi an umpi lai, an theihter lai ti kha biatak tein a kan chimh i zeicah Galati ngan panga 16 18 kha zoh hmanh tisa minung le thlarau minung kha a kan thleidan piak. Thlarau minung na si ahcun ti tisa le thlarau cu ai ralmi an si. Naih tein an um, innpa an si, lamhlatpi in an um lo. Kan chungah hin naih tein an um nain an i ral. Cucaah cun Thiang Thlarau na co si ahcun Thlarau nih khan thlacam lo, thlacam lo tiah a kan theihter i thlacam duhnak zong kha a kan pek i cucaah cun pakhatnak ah Thiang Thlarau nih aan umpi taktaknak a langhnak cu thlacam aan philhter lomi kha a si. Ah thla ka cam rih lo tiah na ih hnu zongah na tho i thla na cammi nai thawh hnu zongah khan ah thla ka cam ṭung lo tiah na motor zong na dirter i thla na cammi asiloah na motor cung zong in Bawipa hong ka ngaithiam ka thawh ka ka philh diam le cucaah cun thla hong ka campi hong ka campi tiah kan ti pengmi kha Thiang Thlarau rianṭuannak a si. Pahnihnak ah zeidah a kan tuah? A kan theihter le a kan duhter lawng si loin bia a kan pek. Tunai kan relmi Rome ngan pariat 26 ah khan bia a kan pek. Zeitindah bia ka chim lai? Thlacam ka thiam lo tiah kan ti tawn. Sinain Thiang Thlarau biatak te hi nai bochan, ai bochanmi na si ahcun bia an pek ko lai. Bia an pek hrimhrim lai. A tongmi tampi nan um lai. Kei zong ka ton lengmang ve. Zeihme ka cam lai ti i ka theih lo lio ah hin thla a ka campi lengmang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun bia a kan pek i kan ai-awh zong in a kan nawlpiak a ti. Hallelujah. A hme 27 na ah khan kan ai-awh bak in hin dawh a kan nawlpiak cu. Ahodah a nawl? A cungnung bik Pathian kha a kan nawlpiak. Cungnung bik Pathian kha a kan nawlpiak. Hi ka fanu hi a chim zia hmanh a thiam lo hi, ka fapa hi a chim zia hmanh a thiam lo hi tiah a kan ti tikah khan amah Thiang Thlarau nih a kan nawlpiak. Nang le kei kan chim khawhmi khi cu hi tia te khi siseh law Thiang Thlarau nih a kan nawlpiakmi cu hi inn tiapi hna hi si ko. Hi inn tiapi in nawl ding kha kan nih kan thiam ti lo le amah tu nih khan a kan nawlpiak. Cucaah cun Thiang Thlarau nih hin bia a kan pek lawng si loin a kan nawlpiak ti. Cun zeidah a kan tuahpiak? A hme 28 nak kha ka van rel hmanh lai. Pathian nih amah a dawmi hna caah amah nih ai tinhmi ningin a kawhmi hna caah cun zeizong vialte hi a ṭha lei ah a serpiak ko hna ti kha kan hngalh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zei bantuk thil na tonmi vialte zong kha Thiang Thlarau nih ṭuanvo a lak ahcun a chia tuk e tiah kan timi, ka mual pho cang e kan timi, a har tuk e tiah kan timi zong kha Thiang Thlarau nih cun a ṭha lei a kan merpiak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kan naunu pakhat motor ai ṭaih i a van ka chawnh i ah Bawipa kha chung khan Bawipa thangṭhat ko si aw ka ti. Kan hnulei na chimmi ah khan tonmi thil kip cungah thangṭhatnak chim u na timi kha ka lung ah a chuak le a har ca har ngai fawn ṭung le zeitin thla si hnga tiah ka van in chawnh a ti le aw zeiti si zong le Pathian bia si le Pathian bia ning in cam ko si ka ti. An cam le a motor cu total loss sinain a ṭha deuhmi zarh hnih chungah a hmuh ṭhan cu ee. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kha bantuk kha nan ton cio lai, kha bantuk kha tampi nan ton cio lai. Thiang Thlarau nih khan kan aiawh in bia a chim i bia a kan pek hlei ah a ṭha lei ah khan a kan merpiak. Judas a ngan pakhat 20 ah cun Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng khan thla cam u a ti. Lamkaltu 4:31 ah cun annih nih thla an cam dih tikah an i pumhnak hmun cu aa hnin. Thiang Thlarau in an khat i Pathian bia cu ralṭha ngai in an chim. Hallelujah. Ṭhawnnak a kan pek cu. Thiang Thlarau i bia rian thla na cam tikah hin bia an pek lawng si lo. An na ai awh i an nawl piak lawng khi si lo. A ṭha lei kap ah thil tampi an mer piak lawng khi si lo. Ṭhawnnak hrimhrim an pek. Na cam deuhdeuh, na cam deuhdeuh lai i na khuk fah zong na thei lai lo. A caan a dih zong na thei lai lo voi tampi cu. A zing chiar in cun a si fawn lo. Thiang Thlarau nih hleice i a van in zuan hnawh ahcun na ṭhawng chin lengmang lai i bia hi a phunphun in hong chuak lai. Cacun Thiang Thlarau nih hin pahnihnak ah a kan theihter le a kan duhter lawng si loin bia a kan pek i kan aiawh zong in chim i thil zong kha ṭha lei a kan merpiak i cu pinah ṭhawng ngai in a kan dirpi. Pathumnak ah sual a kan sawhpiak. Thiang Thlarau he na cam ahcun na sual na thup kho lo. Sual hi kan nupi le sin cun kan thuh khawh, kan va le sin cun kan thuh khawh, kan hawi le sin cun kan thuh khawh, kan pastor sin cun kan thuh khawh, kanmah pastor le pastor zong kan i thup kho. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau in cun na thup kho lo. Laimi kan poinak cu sual hi sual ah kan rel lomi hi a si. Miphun dang zong an si ngai ve ko lai nain kanmah hi kan i theih cem caah si lo mei. Sual hi sual ah kan rel lo cu. Sual hi sual ah kan rel lo tikah hin thil tam tuk kan i palhmi a um. Cucaah cun sual hi sual ah kan rel hrimhrim hi a biapi tuk. Mino hna sual hi sual i kan rel bak hau. Pale hna sual hi sual i kan rel bak hau. Pathian fa taktak na si ahcun nu le hna sual hi sual i kan rel bak hau. Sual timi cu solhphelh awk khi a um lo. Solhphelh awk zong a um lo. Hikan Salm 66 18 ahcun zei ti? Ka sualnak kha rak thup ning law ka thlacamnak cu a rak ka ngaihpiak hnga lo. A fiang komi cu zeitluk i thla na cam zongah na sualnak na thuh ahcun an ngaihpiak hrimhrim lo ti kha a fiang tuk. Phungthluk chung zong ah timi cu thlacamnak sual sual thuh bu i thla a cammi hna cu Pathian caah fihnung a si ti. Fihnung a si ti. Thiang Thlarau a rat taktak ahcun ti Johan 16 chungah an sualnak kha vulei kha a sualnak a sawhpiak lai ti. Khi vulei na lamhmi khi an maw ruat lai ci khi vulei na lamhmi khi cu a ṭhahnem tukmi dawh si le cu nangmah kha dawh si cu. Pathian nih vulei a dawt tuk a timi nangmah le keimah a kan dawt tukmi kha dawh sual thuh kan hmang le a si lo ning in thil tuah kan hmang le kha vialte kha Bawipa sinah kan phuan cikcek a hau. Nangmah le keimah sinah na phuan lo zongah Bawipa sinah cun kan phuan a hau. Johan kuat khat a ngan pakhat a hme pakua zei ti kan sualnak cu Pathian sinah kan phuan hna lai i anih cu zumhtlak a si caah hin a kan ngaihthiam lai i zeiti a kan thianhpiak lai a ti. Hallelujah. Kan kut beng to si ula nau hna sual thup ti hlah. Kan sual thup ti hlah usih. Kan sualnak hi Bawipa hmai ah phuang usih. A bia ning tein anih cu a kan ngaihthiam i a kan thianhpiak lai. Cucaah cun sual a kan sawhpiaktu hi Thiang Thlarau a si. Palinak kha ka van kal tak lai i Thlarau theitlai a kan tlaihter. Thlarau theitlai pakua kha van chim to usih khika khin khi dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumhtlak sinak, toidornak le mah le mah tei khawhnak te hna an si. Nangmah tein thlarau theitlai a tlai le tlai lo kha nai theih peng lai. Nikum zong nikum le tukum zong nai khah peng a si ahcun thla na cam lo tinak si. Thla na cam hmanh ah khan Thiang Thlarau bawmhnak thla na cam lo tinak si. Thiang Thlarau bawmhnak he thla a cammi cu a theitlai kha nikhat hnu nikhat in a kan pek. Hallelujah. Nikhat hnu nikhat in a kan pek cu. Voikhat pek ah a tomtom in a kan pe fawn lo. Zecaah mi uah hmang kan si le an i uah tuk lai ti phang le a dor tete in a kan thlak piak. A dor tete in a kan thlak piak le nikhat hnu nikhat in ṭhang hna seh ti kha a kan duh. Cucaah cun thlarau theitlai Zeidah si? Kolos a ngan pathum he pahra cun hi mi thar hi Pathian nih amah mui lo chin lengmang in a thar chuah. Thlarau theitlai na tlai deuhdeuh tikah zeilei ah dah nai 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 cheh ti ahcun zeilei ah dah kan i cheh ti ahcun a fapa Jesuh Khrih lo chin lengmang in kan i chehnak hmelchunh kha a rak si. Ulanau hna cucaah cun cu nun te cu Cu nih cun paruknak khi zoh hmanh u, thluachuah a hmuhter, theipar a ngeihter ee, a ti. Theipar a ngeihter. Nangmah ca lawng ah si lo hi Pathian theitlai hna hi, hi thlarau theitlai hi thlarau in thla na cam taktak ahcun midang ca hrimhrim ah thla na cam kha a biapi tuk. Manabia Sing Augustine a nu khi Monica ti si. Monica nih hin a fapa caah hin kum 30 bak thla a cam. Vulei nunnak le vulei nomhnak in caan sau tuk a kalmi pa si. Sihmanhsehlaw a nu cu lungdong lo tein thla a cam peng le kum 30 a si ah hin Augustine ai thleng. Ai thlen tlawmpal ah hin a nu a thi. A thih tikah Augustine cu suimilam pahnih chung bak a ṭap. Maw ka nu a ti i a mitthli he suimilam pahnih chung ai ciah. Augustine cu minthang a si cang caah khan a hawile nih khan an hnemh lengmang i nang upapi zumhnak lei zongah zei lei zongah kan in bochanmi nih tihi na ṭah lengmang cu ngam cang an ti. Augustine nih a timi hna cu hi ka nu hi kum 30 chung pei mitthli he thla a ka campiaktu si cu. Kei nih suimilam pahnih chung mitthli in ka ṭah vemi tham cu chim tlak lo si te. Ani cu kum 30 chung pei mitthli he thla a ka campiak cu a ti. Theipar Thiang Thlarau nih Monica thlacamnak a van hruai tikah cun ai thleng kho ti lai lo an timi vulei ah ai nuam tukmi Augustine cu ai thleng ciammam i Paul bantukin ai thleng ciammam i Paul a van changtu ah St. Augustine cu Khrihfabu tuanbia khuaruahhar minung ah ai chuah ve. John Wesley nu hi Susanna Wesley si. John Wesley le Charles Wesley cu vawleicung minthang ṭhanghphawknak ah minthang an si. An unau rual hi minung 19 an si. An ngakchiat lio ah minung pahra nih an thihtak hna. Pakua an tang rih. Susanna Wesley hi thlarau in thla a cammi si. Nikhat ah hin suimilam pahnih lengmang thla cam le a khaan zong thlacamnak khaan zong a nei lo le an ṭuang bak ah khin bel ṭawlnak puan khi ai khuh le a fale chimhmi hna cu ka fale hi puan kai khuh paoh ah hin cun hong ka hna ka hnawh hlah u nan caah thla ka cam lio si tiah hong ka theithiam u a ti hna. Zeitluk i an ṭah le zeitluk i an rawl ṭam i an au an kio zongah thla cam peng suimilam pahnih chung a fale minung pahra ruak a vuitu a si fawn. Susanna Wesley interview an tuah i a chimmi cu zei ruangah hme hi tluk i a buaibai mi suimilam pahnih lengmang cu cu thla cu na va cam nikhat te tal zong cu i din law zarhkhat voi khat hrawng zong a za lo maw an ti. A si lo. Bawipa nih minung pahlei kua fale ro sung a ka pek le pahra cu a lak cang hna. Pakua an tang le hi pakua tal hi cu amah min sunparnak caah hin ve hna seh ti pei ka duh cu nikhat khat cu a hmai ah khan ka dir lai i Bawipa kha ro sung kan pekmi hna kha zeitindah na tuah tiah a ka ti lai i cu ah chim awk ka neih lo ahcun zeidah a ṭhahnem ne lai a ti. John Wesley hna, Charles Wesley hna cu vawleicung ṭhanghphawknak Pathian nih hmanmi hna an cang. John Wesley nih John Wesley an timi cu atu England pawl nih khin England nih England a khamh kho tu cu John Wesley si ti tiang an chim. Cucu a nu thlacamnak Thiang Thlarau in hehchet tiah lungdong lo i thla a cammi a nu thlacamnak kha a rak si ee u le nau hna. Cacun theipar hi a biapi. Theipar. Thiang Thlarau i thla na cam ahcun theipar an fuhpi lai. Amen. Nangmah caah si lo, midang caah khan si lai. Kan hnulei zong ka chim cang. Nan theih bal lomi mi caah minung panga tal in thla cam u ka ti. Panga cu chim lo pakhat a cam lomi zong kan um kho men. Tuchun na lawi bakin cun na theih bal lomi thlarau le a der deuh na timi kha an min bakin na chim lai i thla na cam lai. A thaizing na philh lai caah khan ca te nai ṭial lai. January zarhkhatnak i Bible caang kan zahmi zong kha na philh ko lai caah khan journal nan tuah lai ka ti cang kha. Zarhkhatnak hi kan zah, zarhhnihnak hi kan zah timi kha atu ah hin in hal hna ning a thei lomi tam tuk nan um kho men. Cucaah cun journal na tuah lai, thlarau lei ah journal kan tuah lai i zarhkhatnak ah hi hi kan baihat na ti lai, baihat lawng si lo, na ṭial lawng si lo, na chim ṭhan lengmang lai. Cu tikah cun pei zarh 50 le zarh hnih a tlin tikah cun 52 ning in kan chim te lai cu zoh te hmanh u. December zarh donghnak ah khin a dihlak in kan chim te lai atu tiang in. Bawipa nih nundamnak a kan pek cio ahcun zarh December zarh donghnak ah khin a 52 ning kan chim lai. Atu tein journal nan i tuah lai. Cun khi lawng khi si lo ee u le nau hna. Khi lawng khi maw Bible rel ah i ruat lai ci aw. Nikhat ah hin chapter pakhat tal cu va rel ṭhan lengmang u. Va rel ṭhan lengmang u. A tawimi lawng khi thim fawn hlah u, a saumi zong khi nikhat ah va rel lengmang u. Thiang Thlarau nih aan cawmnak hna cu a bia an si peng lai. Amen. Kha a donghnak bik ah chim ka duhmi cu ral teinak ral teinak a kan pek. Pasarihnak ah a chimmi cu ral teinak a kan pek. Lamkaltu ngan pahra 38 ah Pathian nih Nazareth khuami Jesuh kha Thiang Thlarau le ṭhawnnak a toih i khuachia ṭhawnnak tangah a ummi vialte a damter hna. Hallelujah! Nazareth khuami Jesuh Khrih kha Pathian nih ṭhawnnak a pek i a ti. Zei ṭhawnnak dah a si? Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a pek i khuachia nih a tlaihmi hna vialte kha a damter hna ti. Khuachia nih a tlaihmi hna a phunphun in an um, zawtfahnak zong in an um, thlarau tlaihnak zong an um, a phunphun in an um i mui lak i ummi vialte kha Bawipa nih a chuah dih hna ti. Efesa ngan paruk 12 ahcun zeiti? Zeicahtiah kan dohmi hna cu minung kha si loin kan dohmi hna cu minung kha si loin a ti. Kan dohmi hna hi minung si lo. Hmanhsehlaw thlarau ṭhalo si. Caah cun thlarau ram ah hin i ralrin a hauhnak cu thlarau thur le thlarau tak an um peng ti kha kan theih hau. Thiang thlarau taktak a si maw si lo, thiang thlarau thlarau thur hna nih a ka phanh maw phan lo ti kha aan phanh caan a um te lai. Zeicaah thiang thlarau i a cawlcangmi paoh cu thlarau thur nih a dawi ve hna. Aan dawi rih lonak cu thlarau, thiang thlarau in thla na cam rih lo caah a si kho men. Mah duh paoh na um rih caah hi pa hi caah hi nu hi caah a hau lo tiah aan timi a si kho men. Sihmanhsehlaw thlarau in biatak in na kun a si ahcun thlarau thur zong nih aan dawi ve lai. Cacun Thiang Thlarau na sin i rat tikah Thiang Thlarau Bawipa nangmah sin a rami bia si maw? Nangmah sin a rami zia si maw? Nangmah sinin a rami sining a si maw ti kha kan hal peng kha a biapi tu. Voi khat lawng hal hlah, voi hnih, voi thum pi hal. Voi tampi cu voi khat te bia kan theihmi khi ei Thiang Thlarau sin a ra Pathian sin a ra kan ti le a phunphun in kan aupi a si lo. Thiang Thlarau rian ṭuannak cu voi thum tal cu na hal lai. Voi thum tiang zong a nolh lengmang ahcun Pathian sin a rami taktak a sinak kha a lang lai. Cahcun ral kan dohnak hi ral domi kan si caah ral a domi bantuk tein kan um ve hau. Amen. Ral do i duh paoh i um, dai pathlang i um. Zeitindah cucu ral cu kan tei khawh lai? Anih cu full time in pei kan ralpa hi full time in pei rian ṭuan cu. Anang cu part time hmanh si lo volunteer hmanh huam caan huam lo caan hrawng hrang i kan kal ahcun zeitindah cu ral cu kan tei khawh lai? Cucaah cun Thiang Thlarau nih ral teinak a kan pekmi hi biapi tein ruat si. A donghnak ah Johan 16 13 ah a timi cu asinain biatak phuangtu thlarau a rat tikah biatak chungah cun an luhpi hna lai. Keimah nawl a si tiin zeihmanh a chim lai lo. A theihmi le a ra lai dingmi thil kong tu kha an chimh hna lai. Keimah nih ka rak in chimhmi hna chung khan aan chimhmi hna cu a lakmi a si lai caah keimah kha a ka thangṭhat lai. Ka pa chimhmi keimah kha a ka thangṭhat lai. Thiang Thlarau nih hehchat tiah thla an campi i sunparnak pek tikah nangmah kha sunparnak aan pe bal lai lo. Na pastor kha sunparnak a pe lai lo. Hodah a pek lai? Kan Bawipa Jesuh Khrih lawnglawng kha sunparnak a pek lai. Hallelujah. Caah cun Bawipa Jesuh Khrih sunparnak a petu Thiang Thlarau kan nei. Nihin i kan dirhmun le kan sining kan zeizong te a kan kalpitu. Caah cun thla kan camnak ah hin Thiang Thlarau ai tel lai. Duhnak theihnak zong a kan pek lai. Bia zong a kan pek lai, ṭhawnnak zong a kan pek lai. Aw, zei bantuk thil kan tonmi zong kha a ṭha lei a kan merpiak lai. Ral a domi kan si i thlarau theitlai a tlai cuahmahmi kan si i thlarau theitlai kha midang nun ah a chuahtertu zong kan si. Donghnak bik ah thlarau i thla na cam ahcun sunparnak a pekmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih a si zungzal lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.